Parure de neige dans la montagne. L'arrêt s'est recueilli sous son manteau de givre, mais je lis dans son cœur comme dans un vrai livre. Ouais, je sais qu'il médite à la chanson du vent, sur le bon temps passé puis sur le temps présent. Blanche neige ouatant les garennes austères, harmonise à soi les horizons sévères, artiste résolu de tout repeindre, au gré, fantaisiste et charmant de sa dualité. Son âme qui vibre dans l'absolu silence, qu'émande le secret de son intermittence, a mis l'être grouillant sous son épais tapis, à des peuples entiers bien chaudement blottis, aux genêts, aux ajoncs, aux bruyères craintives, aux fougères en deuil, aux merles, puis aux grilles, attardés et bloqués dans de méchants buissons, aux roitelets gaillards, à d'autres oisillons, aux lézards endormis, les seuls que rien n'effare, dans leur antre inconnu, nul souci ne s'égare, mornes et bruns, trouant le ciel plus gris des rocs, dont les noms sont si durs et coupants, tels des socs, des rochers dont les noms nous disent l'humeur fière, et vont, clamant bien haut leur belle ardeur guerrière. D'abord un dos voûté, chez Ménès Saint-Michael, ce vieux gardien têtu de notre braise d'Israël. Mais la chapelle ainsi, sous la divine couche de ce vierge duvet, se donne un air fort louche. Le regard lumineux qui naît de son vitrail profuse par moments des teintes de corail. Et le dôme agrandi, perdant son charme agreste, s'étonne de se voir en paysage funeste, comme il en est toujours dans les contes d'Argois. Quel monstre tout pareil au vieux géant Gargois. Quel colosse païen se servit de la chaise. Gargantua, ma foi, s'y tiendrait fort à l'aise. Mais ce héros obscur de l'énorme Cador, déjà, depuis beau temps, a délaissé l'armor. Voici roc anodin dont l'histoire m'échappe, ce roc au nom brutal dont l'oreille se frappe, surveille avidement, aux abords de Rosdu, le prestige envolé d'un âge révolu. Et voici Vicourel, stompant sa plastique, au-dessus du petits bout d'aspect hiérétique. Puis là, d'un tournement, troquer son incarnat contre un voile de lys, festonné d'apparat. Roc-Véchec par devant, pointu comme une épée, devient magicien d'un doux conte de fées. Roche Harfontaine, ou donc, dites, où cachez-vous, la source dont la voix pétille de glouglou. Avec un soin jaloux, vous gardez votre aubaine, loin des regards envieux des hommes de la plaine. Roc Trévézel sourit et happe les flocons. Son immense chupin s'en fera des boutons. Roc Tréli du Bon s'exhibe en chapeau de sorcière, uniquement taillé dans la blanche bannière, que les arêtes, là, tendent de loin en loin. Tel rocher bestial montre un énorme groin. Un autre plat et vil a pris l'allure insigne, le profil élégant et pur d'un col de cygne. Celui-ci va bien, petit air rêveur. Cet autre se voit, un maintien querelleur. Un rocher d'arrêt, un changement s'impose. La neige à sa palette et les métamorphoses.